Movimentu Renovasaun Karizmátiku Katóliku Timor-Leste anunsia programa kapasitasaun ba membru sira liuhusi Konferénsia Nasionál. Tuir Koordenadór Jerál Movimentu Renovasaun Karizmátiku Katóliku Timor-Leste, objetivu husi Konferénsia Nasionál ne'e atu halibur membru movimentu ne'e iha territóriu nasionál no hatudu nia ezisténsia iha kreda katólika no Estadu Timor-Leste, ne'ebé ohin loron kontinua buras iha igreja no mundu. Iha konferénsia ne'e, konferensista sira mós rona esperiénsia husi oradór sira ne'ebé mai husi líder espirituál sira. Agora, husi konferénsia ida-ne'e, ita-nia autoridade, ita-nia lideransa sira hanesan ita-nia nunsiatura reprezentante Papa iha ne'e, ho ita-nia sekretáriu jerál reprezenta, sekretáriu episkopál reprezenta SET, sekretáriu Konferénsia Episkopál Timorense, Padre Carlos, reprezenta ita-nia prezidente episkopál Amu Dom Norberto, iha ne'e hotu. Entaun, saida mak akontese? Matéria di'ak ne'ebé ohin fó sai, ne'e hanesan formasaun ida. Ne'ebé iha konferénsia ne'e ida anunsiasaun programa foun, estrutura foun, planu foun, i segundu, kapasitasaun ba membru sira, liuhusi oradór sira-nia palestra sira. Hotu-hotu tenke iha unidade ida. Unidade ida, Kristu ne'e domin. Iha unidade ida ne'ebé domin, sein diskriminasaun, i mais também bem organizadu, como Kristu organizadu. Korpu de Kristu ne'e korpu ida ne'ebé, Kristu ida, igreja ida ne'ebé organizada. Reprezentante Prezidente Konferénsia Episkopál Timorense, Padre Carlos Ruben, iha nia diskursu abertura ba konferénsia ne'e hateten, maski Maromak haraik matenek oioin ba ema, maibé iha de'it kreda ida mak Jesus, la iha tan kreda independente karizmátiku seluk. Padre Carlos Ruben mós husu ba membru Movimentu Renovasaun Karizmátiku Katóliku Timor-Leste atu kontinua buka kbiit Espíritu Santu nian hodi moris iha fraternidade. Espíritu ne'ebé moris no atua iha kreda, halo nia hatene nia vokasaun no misaun iha mundu ida-ne'e. Ita-boot sira ne'ebé hola parte iha movimentu karizmátiku ida-ne'e, buka atu sai atu simu kbiit Espíritu Santu nian ne'ebé leno ita-boot sira-nia moris, hahalok no lala'ok hotu. Espíritu servisu iha igreja no ba igreja. Espíritu servisu iha igreja no ba igreja. Atu halo nia sai ida de'it, moris iha unidade no sai metin iha fraternidade. Konferénsia Episkopál Timorense fó nia apoiu ba atividade no inisiativa sira hotu husi movimentu ka grupus kategoriais ne'ebé de'it, ne'ebé hakarak atu hamoris no haburas espíritu unidade iha igreja. Konferénsia Nasionál Movimentu Renovasaun Karizmátiku Katóliku Timor-Leste ba dahuluk ne'ebé hala'o iha Sentru Konvensaun Dili ne'e partisipa husi konferensista hamutuk 1500 ne'ebé mai husi Dioseze Baucau, Dili no Maliana. Dilma Suzeti, GMN.